Ebantwana sihlalani phansi ke sihlalani phansi. Yabona ndiyithetha lento yominister base-South Africa abangenandlela yothetha. Ndithetha lento yobana oominister base-South Africa phofu wonke umuntu apha e-South Africa ophaa kwi-senior position whether usepalamente okanye kuntoni unid training bantasi into nokubana ube nendlela yothetha. Kukho uminister ozileyo apha kule nto yaseRegepaka waza apha wathi into nokubana yena he helped amapolisa find ikiller yala nto yenzeke eRegepaka. Nakhumbula moseRegepaka kwabulawa amantombazanyana amabini then namapolisa amabini. Niyakhumbula kwabakho uminister ozapha kuthi othi yena uncedile into nokubana kufunyanwe loo killer le. Ngala ndlela ndiyithetha ngayo bantasi wabe esithi into nokubana no and ke ngoku mna bendingekho nalapha eSouth Africa bendise-India. Ikiller lesifumana ngo-WhatsApp. Abantu bebendiwhatsappela bendixelela into nokubana ngubani all to find out lo mntu lona kuthethwa ngaye ngulo mntu unceda amapolisa ngulo mntu uthi emapoliseni no imoto edubulela amantombazana imoto enje nakanje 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 kuthi uminister kanti all along nguye lo mntana. Sharp chom ndenza ivideo ke make ndithi no uminister ndiya-understand uncedile kuyo yonke le nto benceda kuyo but you cannot as a minister uthi into nokubana umntu ngumbulali uthi umntu ngumrhanelwa. Nam njengoba ndilapha nje umntu if akubekwa ngapha emaplangeni kwathiwa naku uguilty andina-right into nokubana ndithi into nokubana hayi nyhani uyenzile le nto ziyintoni mna ndiyijaji andikafiki kwelaa zinga. Yaqonda bantasi. So uminister berongo kakhulu. Mamelani ke ngoku apha ke ngoku last week kwaliwa ke ngoku kulwa ke ngoku amakhaladi alwa wodwa bantasi. Ndaqonda uba ndizingena tu alwa wodwa. Into elisayo into nokubana umama kaRegan ke ngumrhanelwa wenze i-interview yabo esithi no umntanam ndiyamazi mntu ngubana sisiqelemqa ndiyamazi ayonto ifihlwayo leyo uyaziwa nalapha ekuhlaleni. Qha ke ngoku into mna endiyalayo into nokubana ngalamini yesiganeko umntanam ayinguye lo wenze laa nto engekho phaa like wayelapha endlini uphume ngosuke kuvakale gunshots. Ngaqo atsho kanjalo kumama ke bam-attack abantu mama banjani aba bathethelela abantwana babo kwathini society ayisoze ibe better ngaba mama banjena wara kutshiwa apha bantase. Ndibukele mane jonge lo ndibukele kyaliyo yabo. Kubekho ke ngoku naba bathi into nokubana no bathetha ngoRegan ke ngoku epha emaplangeni bathi hayi mani asoze benguye lo mntana lo asoze uthene iputsi ucute man mhle uyang una-23 mosoRegan bathi iputsi soze be kanti nguye sikhona esandla sikajamba sikuyo yonke le nto soze be kanti ngulo mntana. Ndithi ke mna qha ndiyazithethela engqondweni bantasi bayabazi abasekapa bantase if uzawubhilonga kwi-gang baqala uyi-preteen ungakabe ne-teenager seyi-preteen 11 12 uzawuthi ufika koo-13 umntu eqinileyo 14 so uyabulala 15 ke uyilida yegang. So at age 23 I'm sure if iRegepaka ile ndlela nyhani describe ngayo bantase I'm sure Regan is ilida enkulu yegang at age 23. I'm sure uyoyikwa, I'm sure uyaziwa, I'm sure uyaqonda because if sizawukhomperisha iRegepaka mna ke personally iRegepaka ndiyayazi nje uba kukho abantu endibaziyo ababehlala khona like former colleagues and all of that but andiyazi personally zange ndangumntu onento endidibanisa neRegepaka yaqonda. But ke abantu xa bayayibabaza ke bantase into nokubana hayi ifana ne-Eldos yabona hayi yabona ezaa ndawo zinjeya sharp tune. So ke ngoku eyona nto ke ngoku ithethisayo kuyo yonke le nto after kuliwe ke ngoku kukhutshwe i-CCTV footage. Khutshwe i-CCTV footage bantase wabasa ku-social media kule CCTV footage ipolo iyabonakala nantsi pake phaa yaqonda ipolo yalamantombazana polo i-girls beziyothenga mose-shop unfortunately I think they were being robbed or something beyothenga eshop and then babulawa apho unfortunately baluza ubomi babo. So ke ngoku bantase ulo mntana umbulali lo singamaziyo ufikile bantase wenza laa nto eyenzayo kwabantwana kule polo gquba kwakhe wabasa yaqonda
ugqiba kwakhe wabaleka. Xa esithi uyabaleka wagagana noRegan Shaw wabesithi uRegan ndikubonile and ndiza kuxela emapoliseni. Yaqonda lo mfana ke ngoku wangena kweyakhe ipolo. Lo mfana behamba ngepolo egrey, ii-girls bezihamba ngepolo ered. Wangena kweyakhe ipolo lo mfana Nyamalaliyane umfana. So uRegan ke ngoku xa kufika amapolisa uyawaxelela amapolisa into yokubana ndimbonile yena mntu wenze le nto ebehamba ngemoto kanje nakanje. Yava? Hayi kanti kuba ukhuminista ose-India ozawuthi le nto enixelelwa nguRegan ayikho because nguRegan nyhani ubulele abantwana, wabulala namapolisa. But ke ngoku bantase apho indibhida khona esi story ne, apho sindibhida khona into yokubana okay fine, uRegan udibana nalo mfana gaga, yaqonda utsho omnye into yokubana ndikubonile ndiza kuxela emapoliseni kwathini. Umfana ungena kwimoto yakhe, kwipolo yakhe esilver gone kanje, yava? But ke ngoku bantase kufika amapolisa. Kubani ke ngoku odubula amapolisa? Because amapolisa afike wona sesehlile isiganeko esi. So afika amapolisa. Ubani ke ngoku odubula amapolisa if sithi uRegan uye wathi umbulali uye wathi gone kanje washiya uRegan phaa. And ke ngoku bantase obviously everybody angayi-interpreta la CCTV footage ngendlela yakhe xa enoyiboniswa. Abanye abantu bagudi ke kulaa nto yothi jonga laa kona, mbona lo awuzaphaa kulaa kona, jonga lo aba bantu basebenza bonke kwathini, yabo kukho ezo nto. But bantase injalo sikuloo nto ngoku because eyona nto mna indiwarishayo kuyo yonke le nto into yobana ndiyawathemba amapolisa into yobana azawenza umsebenzi wabo and bazade bamfumane umntu orayithi. Yaqonda if i-minister azina-political influence. Yabona laa nto sasiyithetha sikuthiwa i-political interference i-deep kakhulu emapoliseni. Ebefuna ntoni uGayton McKenzie kuyo yonke laa nto le case? Because if uRegan nyhani ubanjwe le nto angayaziyo, it's because of laa minister. Utshilo ngokwakhe wathi kungenxa yakhe kubanjwe lo mntu ubanjiweyo. If ayinguye so amapolisa ndiyawathemba ngokwenza umsebenzi wawo because kufuneka at some point bantase siwathemba amapolisa, ndiyawathemba. Iwari yam into yobana siza kwenza ntoni ngezi minister zingena into ezingazifuniyo, azinifuni izinto zokubana kwazo kwathwani. Yekela andithi khona i-provincial commissioner, ukhona uMthombeni eGauteng. uMthombeni myekeni enza umsebenzi wakhe. Wena uzobhrega ku-social media into yokubana naku wena uncede amapolisa afumane umbulali ungaphe India. Yabo laa nto iyele India. If inento yokwenza ne-sports, arts and culture, ihlala phaa enza lowa umsebenzi. Ziyeke umsebenzi wee-gangsters, uyeke ngumsebenzi wamapolisa lowo. Ungenaphi wena uyiminister udubhreke ngento yokubana bathemba wena njani? A whole minister ubhreka ngento yokubana ezinye ii-gangsters zithemba wena. Ubhreka ngento yokubana wona ezitratweni ubizwa Gista. Yeyi kuthi unguMr McKenzie kuthi because you are a minister of whatever sports kuthi hayi ezinye izinto batasa, ezinye izinto zizawukwenza nyhani ukhumi ashwaganda because like what do you mean? So sikuloo nto bantase zitsho ii-developments kule case kaRegan ne, zisekhona ke nezinye ii-developments bantase. Obviously like I said i-CCTV footage might look like this komnye umntu bengenye indlela. If masekuba omnye umntu uzawuthi kwa uRegan lo usebenza nabo abantu. So mna kwelam ndithi njengokubana masiyilinde zibe khona ii-developments because ibheyili yakhe I think ezawuba nge-25 zika-August. So sizawuzama ubukela loo bheyili leyo sive into yokubana kanye amapolisa athi lo mntana ambambe ngaboni because kuthethwa nento yoba zontoba kufunyenwe ii-guns ze-state kwakhe kule ndawo ahlala kuyo, but ingenzeka they are from a different crime because ngoku ubanjelwe le, so uguilty na for le i-crime. Bantase khanitsho nani kwi-comments, do you guys think into yokubana ngale ndlela ndiyibeka ngayo, do you guys think into yokubana he's guilty of this crime okanye you think into yokubana he's guilty of other crimes but not this one? Khanitsho kwi-comments bantase.